Азраил малайик пайхаммарлагъа зияратгъа геле болгъан. Адам суратда гелип, къарап, о жагьил яман тикленип гетди деп айта. Гьали бу яш сизди къоркъду деп айта, о гиши гелип яман тикленип къарагъанына къоркъду дей. Къоркъуп, оьлмеге сюймей, Давутгъа тиленди деп айта. Сулайман пайхаммар, Давут пайхаммар ерде тынглай болгъан чы, гелип. Мени бу араб риваятдан шо Син, Китай вилаятгъа шонда етишдир деп айт, гьали ерге деп айта. Ерге буюра, тез шу яшны шонда етишдир деп. Бу яш алып барып, ону алып гете. Къайтып геле, бираздан Азраил малайик баягъы тикленип яман къарагъан. Гелген заманда бугъар айта: «Сен бираз алдын гелип, о яшгъа яман тикленип къарап гетдинг», — деп айта. «Ола, гетдим», — деп айта. «Неге гетдинг?» — деп айта. Ола, Аллагьу Таала бугъар берген оьмюр, бу яшгъа берген оьмюр битген эди. Бу яшны жанын Аллагьу Таала магъа буюргъан эди Китай вилаятда онну алмагъа. Бу сени янынгда олтуруп тура эди. Мен сени жанынгны онну алма герекмен, мундан да тез олтуруп деп къарадым деп айта. Ондан къачаман деп о затгъа барып, ондан барып, ерден барып салдыргъан ону. Муна инсан оьзюню жанын чыкъма буюргъан, барып, оьзю тилеп баргъандан бара да. Не Аллагь Таала берген тынычлыкъ да, Аллагь берген ризкъы да. Булар бу битген заманда о инсан Аллагьны алдына барма герек дагъы. Не ерде оьлме герек буса, нечик оьлме герек буса, да Аллагьу Таала талай этсин, я Аллагь. Бизин барыбыз да оьзюню алдына гелгенде баргъанда бек ярыкъ болалардан этсин, я Аллагь. Аякълы, уялы, бир 40-50 йыл бирче яшагъан уялы, тюгюл, алим вакъти ишде тюгюл да, сагъа да сабурлукъ да берсин, я Аллагь.